Иахьа мҽышоуп, ус анакәха, иҟаҳҵоит аихшьаалақәа, амчыбжь шышьақәгылаз, иҟалаз, ианыҟалаз, ишыҟалаз. Аефир аҿы есымчыбжьатәи аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь». Сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: амчыбжь ахҭыс хадақәа ааркьаҿны ишәыдаагало ахҳәааҿы. Агәамбзиаразгьы аха лымам. Акәасқьа ақыҭа инхо Гәында Гамгиа Агрба хәҩык лмаҭацәа лхала илааӡоит. Дара рбареи аусуреи лзеилагӡома, изеиԥшроузеи аҭаацәа рфинанстә ҭагылазаашьа? Ацхыраареи адгылареи рызҭода? Уи атәы ҳанҵамҭа ҷыдаҿы. Урыстәылатәи аиуристтә хаҿқәа ҳреспубликаҿы аинвестициатә проектқәа рынагӡара алыршаразы аиҳабыра абжьаратә еиқәшаҳаҭра апроект. Адокумент изныкымкәа иалацәажәахьеит Жәлар Реизараҿы, макьанагьы аус адулара иаҿуп. Адепутат Беслан Ҳалуашь иазгәеиҭеит Аԥсны абизнес маҷ ԥырхага азымҭо амеханизмқәа алагалара ргәы ишҭоу, уи атәы аиҿцәажәараҿы. Иԥсы ҭазҭгьы апоет, апублицист, аиҭагаҩ, ажурналист Александр Бардадым ихыҵуан жьҭаарамза 13 рзы 58 шықәса. Абарҭ егьырҭ атемақәа ҳҭыжьымҭаҿы. Ҳдырраҭара ихадоу ахәҭахьы ҳнеиаанӡа ҳрызхьаԥшып атәылаҿы имҩаԥысыз иалаҳкааз ахҭысқәа. Аԥхьатәи аекстремалтә триатлон «Нартмен 2024» аҟны аиааира згаз аҳамҭақәа ранашьара мҩаԥысит Аҟәа. Амаршрут ареспублика абжеиҳара иалсуан, Гал инаркны аӡиа Риҵа аҟынӡа, 224 километра. Уи иалахәын 14-ҩык аспортсменцәа хаҭалатәи азшьаҿы, хҩык злоу командак акомандатә зшьаҿы. Хаҭалатәи азшьаҿы аетапқәа зегьы рҟны даиааит Евгени Хромушкин. Уи иара 14 сааҭи 27 минуҭи ақәирӡит. Аҩбатәи аҭыԥ игеит Андреи Ляцки, 15 сааҭи 5 минуҭки. Ахԥатәи Дмитри Якушенков, уи иҭахеит 16 сааҭ. Акоманда амарафон хнаркәшеит 12 сааҭи 8 минуҭки рыла. Уи алахәылацәа Роман Умиаров, Константин Миланин, Саид Аргәын. Аусмҩаԥгатә еиҿыркааит Аԥсны атриатлон афедерациеи атриатлони аҩреи разыҟаҵаҩ Антон Харченкои. Аицлабрақәа аилахәыра «А-Мобаили» аҳәынҭқарратә спорт еилакеи рыцхыраарала имҩаԥган. Это мой первый триатлон, Ironman, так скажем. Вот, поэтому я говорю, я не знал, как пройдёт плавательный этап, велосипедный этап. Для меня это было новое. Вот, и я ехал в таком режиме, старался экономить силы на бег. Ну, собственно, так оно и получилось. На беговом этапе я уже бежал, как я люблю. Федерация триатлона Абхазии, клуб спорта Апсны. Мы считаем, что подобные мероприятия, где брошен вызов человеческим способностям, возможностям, где можно показать, что человек действительно способен достигать любых вершин, и физических, и психологических, и в области знаний и так далее. Такие мероприятия проводить надо. Эти мероприятия должны послужить хорошим примером для нашей молодёжи, для нашего общества, где простой тезис просматривается, это то, что человек может всё. И вчера участники это показали. Хочется отметить, что участвовали и наши ребята. Например, абсолютный рекорд дистанции на беговом этапе принадлежит нашему соотечественнику Саиду Аргун. Он 42 километра с набором 2000 метров преодолел за 5 часов 18 минут. Это какие-то невероятные цифры, и это на самом деле большой предмет для гордости. И мы рады, что в нашем клубе есть такие ребята. Аслан Бжьаниа хадра ззиуа Аԥснытәи аделегациа алахәын Башкириа Ареспублика амш азгәаҭара. Уи аилазаараҿы иҟан Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Аршба, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган, Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба, адепутат Алиса Гәлариаԥҳа. Аныҳәа иалагеит Уфа аԥшаҳәаҿы Аҟәатәи аколоннада аиԥш зеиԥшу аргыламҭа аартрала. Аԥсны Ахада иқәгылараҿы иазгәеиҭеит, ари ахҭыс Аԥсни Башкириеи ирыбжьоу иҷыдоу аизыҟазаашьақәа ирдыргоуп, ҳаиҩызара шьақәнарӷәӷәоит ҳәа. Иара убас Аԥсни Башкортостани рхадацәа Аслан Бжьаниеи Радий Хабирови хазы реиԥылара мҩаԥысит. Ирылацәажәеит аҩгангьы ринтересқәа ирыдҳәалоу азҵаарақәа жәпакы. Тҟәарчал маҷ-маҷ аҿиара амҩа иануп, иаагәоуҭаратәы ахаҿра аԥсахеит. Аҭыԥантәи анхацәа гәахәара дула ирыдыркылоит иҟалаз аиҭакрақәа, ашьаҟауаа рнысырҭақәа роума, аҩнқәа рахь уназго амҩадуқәа роума, ауааԥсыра раамҭа ахьырхырго апаркқәа роума уҳәа. Уажәазы урҭ инарыцлоит алашарбага ҿыцқәа. 130 лашарбага Тҟәарчал ақалақь дрылашалоит иаарласны. Рықәыргыларазы аусурақәа ирылагахьеит, уи азы аҭыԥантәи абиуџьет аҟынтә иазоужьын 15 миллион мааҭ инарзынаԥшуа. Иара убасгьы ақалақь аҿы аҩнеихагылақәа рахь уназго амҩақәа рыҟаҵара иаҿуп. Уажәазы абжьыуаа рымҩаҿы игылоу ирыдыркыло аԥшьбатәи аҩны иаҵанакуа амҩа ҭадыртәахьеит. Убасгьы Горки, Сосналиев, Чачхалиа уҳәа рымҩадуқәа рҿы даҽа аџьара амҩақәа ҭартәахоит. Аусурақәа рымҩаԥгара алыршахеит аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтә иазоужьыз 8 миллионки 700 нызқь мааҭ аԥара иабзоураны. Тҟәарчал имҩаԥысуа аремонттә усурақәа хықәкы хадас ирымоуп аҭыԥантәи анхацәа рыԥсҭазаара арманшәалара, аҿар рынхарҭа ҭыԥқәа аанырмыжьларц радыԥхьалара. Идыру усуп агәамсам амҽхак есааира ишацло. Аҟәа араион аҟны уи ақәгара уажәраанӡа знапы ианыз амашьынақәа хԥа ракәын. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ифонд аҟынтәи араион абиуџьети рҟынтәи иазоужьыз аԥарала иаахәан даҽа ҩ-машьынак, аконтейнерқәа ахьдыргылаша аҭыԥқәагьы алырххьеит. Атехника ҷыда агәамсам азы иҟоу апроблема ахәҭак аӡбара алнаршоит ҳәа азгәарҭоит акоммуналтә усбарҭа аусзуҩцәа. Очамчыра ақалақь Мықәтәи Воаи рымҩадуқәа рҿы амшын Еиқәафымцамч аусзуҩцәа ауааԥсыра рахь инеиуа алашара ахаҭабзиара еиӷьхарц азы ацәаҳәақәа рыԥсахуеит, анаҩс ҩнаҭацыԥхьаӡа иқәдыргылараны иҟоуп алашара ԥхьаӡагақәа. Уи алагьы арҭ амҩадуқәа рҿы инхо ауааԥсыра алашара амчхара азымхара апроблема роулаӡом. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа раахыс Очамчыра ақалақь Мықәтәи Воаи рымҩадуқәа рҿы афымца цәаҳәақәа рыԥсахразы шьаҭанкылатәи аусурақәа мҩаԥгамызт. Ихҿыблаауаз ахәҭақәа ракәын ирыԥсахуаз. Иахьазы арҭ аҩ-мҩадуқәа рҿы 2000 метр ацәаҳәақәа рыԥсахра иаҿуп. Ацәаҳәақәа ԥсахны иахьа агәы иқәдыргылоит алашара аԥхьаӡагақәа. Аенергетикцәа ражәақәа рыла уи иабзоураны ауааԥсыра афымца алашара аиҷаҳара иалагоит, уи адагьы инырхыз азы ахә ианаамҭоу иахыршәаауеит. Ари амчыбжь азы Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба анапхгара зиҭо адепутатцәа рделегациа алахәын Ростов имҩаԥысуаз Алада Урыстәылатәи апарламенттә ассоциациа аконференциа. Сынтәа ассоциациа иалоуп Донецктәи, Лугансктәи жәлар республикақәа иртәу жәлар рхеилакқәа, Запорожтәи аобласттә азакәанԥҵаратә еизара, Херсонтәи аобласттә дума. Амш хәаԥштәаҿы иалан 54 зҵаара. Урҭ аҭаацәаратә наплакреи абизнеси амоноқалақьқәа рырҿиара, Алада Урыстәыла афымцамч система аҭышәныртәаларазы ауснагӡатәқәа, афармацевттә усура, ақыҭанхамҩа адгылара уҳәа азҵаарақәа ирызкын. Дарбанызаалак иԥсҭазаараҿы ицәырҵыр алшоит иара ихала дыззымиааиуа ауадаҩрақәа. Уи аҭагылазаашьақәа зыхҟьо амзызқәа маҷым. Зегь реиҳа ихадоуп ианаамҭоу уи адгылара иҭара. Аԥсны ианакәзаалакгьы аидгылара ыҟан уи аус аҿы. Арыцҳара иақәшәаз ацхыраара иҭаны ишьапы дықәдыргылон агәылацәеи аҭынхацәеи. Иахьа аԥсҭазаара маҷк аҽаԥсахит, аибашьра зԥырхагахаз рацәаҩхеит. 31 шықәса шыбжьысхьоугьы уи зныԥшуа ыҟоуп. Шәахәаԥш Асмаҭ Гәыниаԥҳа ланҵамҭа. Акәасқьа ақыҭа инхо Гәында Гамгиаԥҳа Агрԥҳа лхала илааӡоит хәҩык лмаҭацәа. Ари аҭаацәара агәаҟрақәа маҷымкәа ирхыргахьеит. Гәында лыԥшәма Заур Агрба Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра далахәын, иԥшәмеи иареи ирааӡон хәҩык ахшара. Аибашьра анеилга ашьҭахь аԥсҭазаара маҷк ишуадаҩызгьы изларылшоз ала рыхшара ршьапы иқәдыргылеит. Аҭаацәарақәа ирылалеит, аха аԥсҭазаараҿы узынио уздырам, ус иҟалеит. Гәында лԥа аиҳабы машәырла дҭахоит, дук мырҵыкәа лыԥшәма Заур Агрбагьы иԥсҭазаара далҵуеит. Аҩны илымаз лԥеиҵбы иакәзар, ихатәы ԥсҭазаараҿы дманшәаламхеит. Хәҩык ахәыҷқәеи иани иареи ирызныжьны дцоит иԥшәмаԥҳәыс. Уаҟа инымҵәеит арҭ аҭаацәара ргәырҩа. Ҩышықәса раԥхьа, ашықәс ҿыц аныҳәазы, Ибрагим Агрба иԥсҭазаара далҵуеит. Усҟан, егьа ицәгьазаргьы, анду лыҽлырӷәӷәоит. Аныҳәа ауха иара бзиа ибоз, аныҳәа зегьы иралкааны ибоз ашықәс ҿыц. Сааҭ бжақәак шагыз, аусура антәи дкараха данааи, иԥсы ишьалааит уҳәан, иаҳәшьа еиҳабы иԥсы ишьоит ҳәа ҳихәаԥшуеит иара. Ҳара астол архиара жәжәо ҳа ҳаҿуп, егьи усҟан иԥсахәага аизгара иаҿызаарын. Аҽшьра бзиа акәын исҭахыз, аха бмоҭацәа рҳәо, аринахь рҳәо, сгәылацәа зегьы рхаҵкы сцартәы исывагыланы сгәы шьҭырхит, быздаԥшыло дбымоуп рҳәеит, зынӡа заҵәҟьан шьапқәа ыӡхьоугьы ыҟоуп, аха ргәы рыӷәӷәаны рыҩнаҭа мырӡыкәан иахагылоуп рҳәеит, изахьӡузеи ибҳәо, ак хьаас ибамкыкәан бышрыӷәӷәа рҳәо. Рымчала иахьа уажәаанынӡа дара рыла сгәы шьҭысхуеит, сахьрылаԥшуа аҟара сгәы иазҳауеит. Иахьа Аграа ргәараҭа уанааҭалалак, иубоит зегь наԥшадгыло, аҩны акәша-мыкәша, ақәаҵа. Гәында ишлылшо ала лмаҭацәа дрышьҭоуп, акрыгымхандаз ҳәа ауҭраҭых ҟалҵоит, акәытқәа лааӡоит. Аха рыцҳарас иҟалаз ахәыҷқәа ааныжьны лара џьаргьы аусура дызцаӡом, уи рфинанстә ҭагылазаашьа даара иаруадаҩуеит. Шықәсқәак раԥхьа лмаҭа еиҵбы данычмазаҩха, анду лыӡбахә лаҳаит ахәыҷы иҭымцәа ацхыраара рызҭо Сима Бибиаԥҳа. Убри аахыс лара арҭ аҭаацәара дырхылаԥшуеит, ацхыраара рылҭоит. Апроблема иоуит иԥынҵа аполип, макьана дхәыҷцәоуп, дҳарбон, дааҳгалон, дааҳгалон, аха это у него, рҳәеит, ицизоуп, рҳәеит, хышықәса далгаанӡа иаҳзыҟаҵаӡом, рҳәеит. Хышықәсанӡа иԥсыԥ гашьа ҳгәамхеит, уажәы-уажә дсырҿыхон, дысцәыхәаҽуан. Нас абыс исаҳаит афонд. Абыс Сима лхаҵкы саҭәа Бебиа Сима лахьы ҳшыԥхашьоз, абыс ҳцәырибаган, ҳаибабеит лареи сареи. Иаразнак ала ԥароума, шьароума, шәачоума, зехьынџьара акәума, сымҩа дшықәгылаз дықәгылан, Лара лыла, аиаша шәасҳәап, лара лылоуп, иахьагьы схәыҷы 3 шықәса дырҭоуп. Хәҩык ахәыҷқәа анду лхала илааӡоит, ахәыҷы дшычымазаҩ анысҳәа, уахыки-ҽнаки ауаа зегь ҳацхрааны иркылԥшуаз, убас идырманшәалахьеит ирацәаны. Анду дахьрымоу даара сгәы иахәоит, ангьы иҟалҵаша, абгьы иҟаиҵашаз зегь лыларшаны иахьа нас ҳахьааиз ижәбоит. Даара деиҿкаауп, луҭроума, лықәтәоума, лыҩноума, латәноума, ари ас ани аби хахагылоугьы аразҟатәи ацқьара, аразҟатәи ахәыҷқәа ицқьаӡа рааӡара рцәыцәгьоуп. Анду убри зегь лхы иаларшаны, уахгьы-ҽынгьы дмыцәаӡакәа, ахәыҷқәа дрывагылоуп, убри азыҳәан дрыцҳасшьоит. Џьара ихсылшо мап сзылцәкӡом, пату шақәылҵо збоит, илуҭо хәыҷы зегьы деигәырӷьаны, изылмырҳауазар, егьыс. Сима Бебиаԥҳа шықәсқәак ҵуеит агәыҳалалра лнапы алакуижьҭеи. Уи аамҭа иалагӡаны лара дрыцхраахьеит зҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәа маҷымкәа. Ҳтәылаҿы ацхыраара акультура аҿиара шамоу убарҭоуп, агәыҳалалра шаҟаҩы рхы аладырхәуаз гәаҭаны, лҳәоит лара. Иахьа Гәында мҩашьарада дазааҭгылоит ауадаҩра аамҭақәа рзы илывагылаз Сима ԥҳак еиԥш дшылзыҟоу. Дшаҵәҟьо даҵәҟьоуп, Лена алго, Леа алгоит, лара данеилахәа са снеиуеит, абыс Симагьы сыԥҳа еиҳабгьы. Сыӡӷабцәа, аиаша азыҳәаны, уи азын фба рысҭо саҟаӡам, рҭаацәа рхагылоуп, аӡә ланхәа дычмазаҩуп, аӡә иабхәа дычмазаҩуп, рыӡӷабцәа студентцәоуп. Абыс ҳаикәаҵәиуа, иааиуеит, ицоит, аха всё равно мызк ахь знык иааигьы имааигьы. Аиаша шәасҳәап, ихышьҭалаҵәҟьаз ауаҭахқәа брыҩнаԥшызгьы, просто бгәы аҵәыуар иакуан. Алинолеум аума, натяжной потолок аума, илылшоз ала ак сыгылмыжьит. Абаниа, зегьы аноулак иҟаҵарои? Самое главное, зехьынџьара сзырманшәалаз лара лоуп. Ушьҭа ҳаҩнапепелгьы ҟамлозҭгьы акәхарын, инылба нахыс, дида, хәыҷ гәарҭак ахьыҩноу, дида, шәыԥсҭазаашьоузеи, дида, лҳәан, хымш мырҵыкәан, ауаа исзаалышьҭит, лымчала амастерцәа с нуля зегь ҿыц иҟаҵаны, капитально абас исызцеит, уигьы иахьа уажәраанӡа абас исымазаар. Агәыҳалалра, арыцҳаибашьара, аидгылара, арҭ зегьы ирхылҿиаауеит аус бзиақәа. Ауааԥсыра реидгылара иабзоураны ари аҩнаҭаҿы иҟаҵоу рацәоуп. Изызҳауа ахәыҷқәа рыԥсҭазаара аиӷьтәра дасу ҳнапы иануп. Иалгаз пату ақәҵаны, рбызхатәи еиҿкааны ианубо, еиҳа-еиҳа иҵегьгьы ацхыраара уҭаххоит илуҭар, убри азыҳәан даара пату лықәсҵоит сара. Сзыцхыраауагьы амала, иара убри сара даара иџьасшьоит. Иалхны сцаны исрыцхраауашәа рызегь убысоуп андуцәа. Нас сара сзыцхыраауа ахәыҷы аиҭымцәа роуп. Уахнеилак ахәыҷқәа боуп, ицқьоуп, рыҩны ирымоу хәыҷы зегь пату ақәҵаны, ус ианублак угәы иахәоит иҵегьы, нас ацхыраара руҭар уҭаххоит, нас иахьа ишыжәбаз еиԥш. Имаҷушәа угәы иабоит иҟаҵоу, аха даара аџьабаа змоу усқәа рацәаны иҟаҵоуп, арҭ рҿоума, даҽа аӡәы рҿоума, уи сара сымацара сакәӡам, ажәлар зегь рыцхрааны иҟарҵеит, убарҭ нас, уааԥхамшьо иахьа аӡәы снаг иҳәар, иҟаҵаны еиҿкааӡа ишыҟоу ианибалак угәы иахәоит, егьи еимыхны еиҭа рызегь аханатә уалагар ахаҭахугьы ҟалоит урҭ рҩызцәагьы. Уажә проблеманы исымоу аҳәынҭқар, аиаша азыҳәан, аԥсра аанҳарбеит ҳаҩны аӡы шкылсуаз, абри ижәбо ашифер ахада ақыҭатәи исзааишьҭит. Аха всё равно макьана абри аура аҵыхәанӡа ашьҭахь анавес асымҭакәаны иҟасҵаз зегь аӡы иагоит, асирас амоуп акы 8 метр. Аҵыхәанӡа хотя бы 4 метр аҵаны, до конца навес аасымҭакәаны, даже инаҳаршәыз Сима лымчала линолеумқәа шәахәаԥшыр, еиқәаҵәа-еиқәаҵәаӡа асирас аҟынтәи аанахәақәа шәахәаԥшыргьы ижәбо. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы ахәыҷқәа иреиҳабацәоу хҩык ыҟаӡамызт. Дара Очамчыратәи ашкол-интернат иҭоуп. Аҩны иҟоу аиҵбацәа ҩыџьа ракәзар, ахәашала рашьцәеи раҳәшьеи анбааиуеи ҳәа ирзыԥшуеит. Анду дыгәжәажәоит лмаҭацәа аинтернат ахь иахьылышьҭыз, аха Гәында илцәыцәгьоуп зегьы рҵатәқәа дырҵареи аҩны усқәеи реидбалара. Азамаҭ хәыҷы иакәзар, акәасқьатәи ашкол дҭоуп, актәи акласс аҟны дтәоуп. Аҵара ҵаны даныхынҳәлак, аҩны иҟоу иашьа хәыҷи иареи еицыхәмаруеит. Шаҟа ухыҵуеи уара? Быжьба. Быжьба, иухьӡу ужәлоу ҳаҳәеи? Азамаҭ Агрба. Азамаҭ Агрба. Ашкол ахь уныҟәома? Нас бзиа убома, ишԥаубо аҵара? Ибзианы исҵоит. Ибзианы иуҵома? Хәбақәа уоуазар акәхап ирацәаны. Урҵаҩы илыхьӡуи? Алиса Зураб-иԥҳа. Аа, дыбзиоума Алиса Зураб-иԥҳа? Ажәеинраалақәа ҳәа ҩык рудыруама, даи ҳзеиҭаҳәи? Иааит ашкол ахь ацара, ҽанбзиала аҵара, ҽанбзиала аҵара, хылаԥшыла ԥхьа ацара. Аферым. Иахьа асоциалтә ҭагылазаашьа уашәшәыроу, мамзаргьы агәаҟра зхызго аҭаацәарақәа адгылара рыҭараҿы досу ҳлагала рыԥсҭазаара аԥсахуеит. Ҳаидгылар иҳалшо рацәоуп, ҳрыцхраалап ҳааигәара иҟоу ауаа. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, ҷыдала Амчыбжь азын. Урыстәылатәи аиуристтә хаҿқәа ҳреспубликаҿы аинвестициатә проектқәа рынагӡара алыршаразы аиҳабыра абжьаратә еиқәшаҳаҭра апроект. Ари абжьарак аинформациатә сегмент аҿы зегь реиҳа излацәажәо темоуп. Аиқәшаҳаҭраҟны иазгәаҭоуп аинвестициатә проектқәа рынагӡара азҵаарақәа рҭышәныртәалара, ацхыраара аҭара, уи иалҵшәаны ҳаԥхьаҟа аекономика арҿиара, ауааԥсыра рыбзазаратә ҭагылазаашьа аиӷьтәра. Жәлар реизараҿы абиуџьети акредиттәи усбарҭақәеи, ашәахтәқәеи афинансқәеи ркомитет хантәаҩра азызуа Беслан Ҳалуашь иазгәеиҭеит, адокумент етап-етапла ишҭырҵаауа, адепутатцәа рхатә гәаанагара шрымоу уи азы. Иазгәеиҭеит ҳтәыла аинтересқәа аԥхьа ишдыргыло ақәҵара аԥсахрақәа аналаргало. Абизнес маҷ зыхьчо, ԥырхага азымҭо амеханизмқәа ааныжьтәуп ҳәа азгәеиҭеит адепутат. Ҳахәаԥшып аиҿцәажәара. Аҵыхәтәантәи аамҭазы даара ацәажәарақәа зхылҿиааз Урыстәылатәи аиуристтә хаҿқәа ҳреспубликаҿы аинвестициатә проектқәа рынагӡара алыршаразы аиҳабыра абжьаратә еиқәшаҳаҭра апроект изныкымкәа Жәлар реизараҿы шәахәаԥшхьеит. Убри атәы ҳалацәажәар сҭахын шәара шәгәаанагара иара апроект азыҳәан, ҳара ҳзыҳәан ифеидоу, ифеидаму алҵшәақәа убарҭ ҳарзааҭгылап. Аиқәшаҳаҭра апроект апарламент аҿы иҳамоуп, адепутатцәа ааигәа ҳахәаԥшит, доусы адепутатцәа ирымаз агәаанагарақәа рҳәеит, нас убри аиқәшаҳаҭра алагалақәа иҟаҵатәу, алагалақәа 20 рҟынӡа ҟаҵаны, ҳарҭ анагӡаратә мчқәа рышҟа инаҳашьҭит, убри, нас, рхы иархәаны, убарҭ алагалақәа аҟарҵара азыҳәан адепутатцәа ргәаанагарагьы убри аиқәшаҳаҭра иарбазарц. Нас аиҿцәажәарақәа уажәгьы ацара иаҿуп, Урыстәылаҟа убри, нас, ҳарҭ алагалақәа иҟаҳҵаз рышьҭит, уаантәи аҭак ҳауит, нас лагалақәак иақәшаҳаҭуп, лагалақәак ирықәшаҳаҭым ҳәа убас, нас, аинформациа ҳамоуп. Убри аамышьҭахь ҳарҭ аиҿцәажәарақәа ҟаҳҵеит аекономика аминистрраҿы, нас ааигәа иҟан Аԥсны аиҳабыра зегьы апарламент аҿы, нас аицәажәара ҳаман, ҳарҭ, нас, адепутатцәа гәаанагара иҳамоу убри аиқәшаҳаҭра аганахьала зегьы, нас, иахьа аппозициа ааидкыланы, апарламент аппозициа ҳәа убас иуҳәозар, иааидкыланы, нас, позициас иҟоу убри ауп. Ҳара иаҳҭахуп аҭыԥантәи абизнес иалаку ауаа ринтересқәа иаҳа хәыҷык ихьчазарц, убри, нас, ирԥырхагамхо аусқәа ҟамларц, насгьы ашәахтәқәа рҟынтә, нас, ишәахтәу НДС ҳаизышьҭоу ашәахтә убри иауозар, иалшозарц, нас, иазаанхарц Аԥсны, нас, Урыстәылатәи ахаҿқәа иааны аус зуо, убри ашәахтә ршәарц, убри аҟны ҳазааины ҳаҟоуп, иҵегь аиҿцәажәарақәа цоит, нас, уажәы алҵшәақәа ҳбап. Аоппозициа ахаҭарнакцәа гәынамӡарас ирымоу ари апроект аҟынтәи аҭыԥантәи абизнес иаԥырхагахоит ҳәа усоуп ишырҳәо. Абри аҿыцрақәа иалажәгалаз аиҭакрақәа ҳәа шәызҿу, убри ринтересқәа зыхьчо ахәҭа алагалома убра ҿыцрас? Сара, нас, исҳәар исҭаху убри ауп, зныкымкәа, ҩынтәымкәа сара хаҭала салацәажәахьеит убри аус. Ҳара иаҳхьчароуп аҭыԥантәи абизнесменцәа, урҭ ринтересқәагьы хьчатәуп, аха аҭыԥантәи абизнесменцәа иҟарҵо аус дуӡӡа ҟарҵоит аекономикаҿы, иахьагьы аекономика абиуџьет зышьақәгылоу дара ашәахтәқәа иршәо алоуп. Аха дара ашәахтәқәа иршәо азхаӡом, ҳара иҳазхаша, Аԥсны аныҟәгара иҳазхаша абиуџьет аҭырҭәаара азыҳәан ҳара убри дара ршәахтәқәа ҳазхаӡом. Ҳара аинвестициақәа Аԥсны иҟоуп аекономика асекторқәа иахалагалатәу. Хәҷык ашәахтәқәа зшәо ауаа, аиурист хаҿқәа ирыцаҳҵароуп. Иахьатәи иҳамоу абиуџьет ала ҳара аҳәынҭқарра ахадара, апарламент, абиуџьет анышьақәҳарӷәӷәо, иҳазхаӡом Аԥсны аныҟәгараҿы, абри, нас, атәым цхыраара ҳмоукәа, ҳҳәынҭқарра ҳныҟәаҳго иахьа уи уаҭагылазаашьа ыҟаӡам. Аҵыхәтәантәи ҩышықәса рыла ҳарҭ ҩынтәны иацҳҵеит иҳамаз аҳәынҭқарратә биуџьет, аха уигьы азхаӡом. Иҵегь иацҳҵароуп. Ҳара, сара, нас, сгәаанагароуп сара исҳәо, ҳара иҵегь аинвестициақәа Аԥсны иалаҳгылароуп, еиҭарагьы исҳәоит, абри аекономика асекторқәа хәыҷык аҭацәрақәа ахьыҟоугьы аҿы. Аха уи иаҵанакӡом, нас ашәахтәқәа мшәаӡакәа, нас иара ашәахтә зшәо аиуристра хаҿқәа роума, нас ҳара ҳбизнесменцәа, урҭгьы аԥырхага роуа, иаауагьы ашәахтә рымшәо, убри аҭагылазаашьа ҟалар ҳҭахӡам. Нас аоппозициа иалахәу ауаа, урҭгьы ргәаанагарақәа рҳәеит, абыргцәа рхеилак агәаанагара рҳәеит, уажәааигәа иҟан абанкирцәа реилазаара, ҳрыҿцәажәон. Иҵегьы дара абизнес иалаку ауаагьы аҳәара ҟарҵоит, ҳаицәажәар ҳҭахуп ҳәа, убарҭгьы ҳадҳкылоит, зегьы ҳрацәажәоит. Нас убра ианыԥшума убри адокумент аҿы убарҭ ргәаанагарақәа? Зегьы ргәаанагарақәа пату ақәҳҵоит, зегьы ргәаанагара убра, нас, убарҭ ашәарақәа ирымоу ҳарҭ ирцеиҩаҳшозар ҟалоит, аха сара издыруазар, нас, издыруа убриоуп, сара сколлегацәа Аԥсны иаԥырхагоу, ҳара ҳбизнесуаа ирԥырхагоу, Аԥсны иаԥырхагахаша, нас, аус здызкыло апарламент аҿы адепутатцәа, аколлегацәа сара исыздырӡом, Аԥсны иаԥырхагоу ҟазҵо ҳәа апарламент аҿы уаҩԥс дыҟаӡам. Сара исҳәар исҭаху убриоуп, зегьы ргәаанагара пату рықәҳҵоит, аха ҳара апарламент аоппозициа шьоукы уа ацәажәарақәак цеит, ҳара иаҳҭаххар ари ҟаҳҵоит, мамзар ирыдыркыларатәы иҟаҳҵоит, ирыдрымкыларатәы иҟаҳҵоит, апарламент иамоуп, адепутатцәа ирымоуп дара рхатә гәаанагара. Уи ахатә гәаанагара изгәамԥхо, нас, аганқәа ыҟазар ҟалоит, аха рызегьы ргәаанагарақәа шьаны апарламент адепутатцәа ргәаанагароуп зегь раасҭа ихадоу, убри Аԥсны иаԥырхагаша ақәҵара шҳадҳамкыло, адепутатцәа ус зхы иақәназырго уаҩԥс дҳамам, убри агәра ганы сыҟоуп. Аха шьоукы рхы иадрымҵааит, абри ҳара ҳаҿагылт азыҳәаноуп, нас, мамзар изыҟалаз, изыҟамлаз, абри зынӡа уи аоппозициатә мчқәа алацәажәаанӡагьы ҳара убри аиқәшаҳаҭра апроект аҿы ҳара ахәҭаҷқәак рҿы ҳара ҳгәаанагара ҟаҳҵахьан, ҳара ҳгәаанагара ҳалацәажәахьан. Ҳтәылаҿы уи абжьаратәи абизнес рҿы иалатәуп, аекономика иаҳа иҳаракхарц, иаҳа иҿиаларц азыҳәан, аха аинвесторцәа дуқәа аҭахуп. Иашоума ишеилыскааз? Аинвесторцәа дузар ҟалоит, маҷзар ҟалоит, аха идуугьы абри ҳара ҳҿы иҟоу амаҷ, абизнес маҷ иалахәу рызегьы, убригьы хирҵәаратәы, убригьы аус рзымуратәы, убри аҭагылазаашьагьы ҟалар ҳҭахӡам ҳарҭ, нас, убригьы ашәара ҳамоуп, ҳарҭ убригьы зыхьчо амеханизмқәа ааныжьтәуп. Ҳара иаҳҭахуп аинвесторцәа, ҳара иаҳҭахуп ауаа абри Аԥсны, нас, анаплакқәа рҿы аус зуа, ашәахтәқәа бзианы изшәо, нас, ҳбиуџьет алшарақәа иацларатәы. Убриоуп аинвестор ҳара дзаҳҭаху, аусурҭақәа ҳажәлар рзыҳәан иҟаларц, ашәахтәқәа ишәаларц. Убри азыҳәан ауп. Апроект алшара ҳнаҭома убри азыҳәан? Агәеихьшьарақәа зыҟоу убри азыҳәан ауп, абри ашәахтәқәа рганахьала хәыҷык ҳазхәыцроуп, Аԥсны иҵегьы ашәахтәқәа алаларатәы, нас иҟаҳҵаратәы, убри ауп азҵаара уажәы иахьа ҳазлацәажәо. Нас аиқәшаҳаҭра ахьыҟоу ҩ-ганк еиқәшаҳаҭхоит, нас доусы иҳәынҭқарра интересқәа азихьчоит, ҳара ҳҳәынҭқарра интересқәагьы ыҟоуп, аинтерес иҟоу убри ауп, аусура ҭыԥқәа Аԥсны иҟаларц, нас иааиуа инвесторцәа, уи џьара ацхыраара хырмоу ҭыԥ ҟалаӡом, уи ҳарҭ иҳамоуп азакәан, аинвестициақәа ирызку азакәан аҿы ашәахтәқәагьы уахь рхы ихахәитәхо ыҟоуп, аха иҟоуп ашәахтәқәа ирымшәар ахьыҟамло. Убри ауп азҵаарақәа, уажәыгьы аконсультациақәа цоит, уажәыгьы аиҿцәажәарақәа цоит, макьана уи аус ма иҳадҳкылоит, иҳадаҳкылаӡом ҳәа, уи уа ақәҵара ҳара макьана иҳадҳамкылаӡацт, аиҿцәажәарақәа ҳарҿуп, алҵшәа ҳбап. Шаҟа аамҭа аҭаххеи абри аус адулара азыҳәан аҵыхәтәантәи авариант ҳаурц азы? Апарламент иааидкыланы, ҳарҭ ҳааидкыланы, ҳара ҳгәаанагара мшқәак рыла инаҳашьҭуеит анагӡаратә мчқәа рышҟа, урҭгьы, нас, Урыстәыла иҟоу аколлегацәа дареи еицәажәаны, нас изқәшаҳаҭхо, изқәшаҳаҭымхо, убри аиҿцәажәарақәа рылоуп ишыӡбахо, аха сара ҳауаажәлар ирдырыр сҭахуп, Аԥсны жәлар, нас, ҳмилаҭ интересқәа, Аԥсны аинтересқәа иаԥырхагахо апарламент ҳара сколлегацәа ишыҟаҳамҵо, ишҳадҳамкыло аҟара здырыр сҭахуп. Уи иаҵанакӡом ари аполитикатә хҭысқәа рышҟа аиагара, ганкахьала даҽа, мап, ус акәӡам ишыҟоу аҭагылазаашьа. Апарламент иамоуп ахатә гәаанагара абри аиқәшаҳаҭраҿы. Са сгәы иаанагоит, ааигәа ҳара ҳгәаанагара ақьаад еинҵаны инаҳашьҭуеит. Нас ԥхьаҟа аиҿцәажәарақәа Урыстәылеи ҳареи имҩаԥгара азыҳәан убри иҳадҳкылоит. Абри аҩыза апроектқәа аншәыдышәкыло, абас абырскал икылхны ахәаԥшра, убри практика бзиоума? Сара ишәасҳәоит, ааигәа, нас, сазыӡырҩын хәыҷык, исгәамԥхаӡеит ауаҩԥсы, аполитикаҿы акыр шықәса аус зуаз ауаҩԥсы, абарҭ, нас, адепутат апарламентцәа цәгьала ибзиан иаԥхьалааит, егьиаҭ убас ақьаадқәа убас иҳабжьеигеит, адепутатцәа бзиаӡаны иаԥхьоит ақьаадқәа иҳадыргыло. Иҵегьы инацҵаны исҳәар исҭаху убри ауп, абри ҳара иаҳгәамԥхо ақьаад рнапы аҵамҩыр азыҳәан. Иара инпроектугьы ҳарҭ абри жәларбжьаратәи реиқәшаҳаҭра ирызку азакәан аҿы алагала ҟаҳҵеит. Иаҵажәҩаанӡагьы ҳара апроект ҳа ҳҿы апарламент аҿы иаашьҭны, иаҵажәҩаанӡа ҳарҭ, нас, ҳақәшаҳаҭымхакәа ицаны иаҵамҩратәы убри азакәан алагала ҟаҳҵеит. Убри изызку убри ауп, нас, аҳәынҭқарратә анагӡаратә мчқәа ирыдыркылар ҟалоит еиқәшаҳаҭрак, адепутатцәа нас ихақәшаҳаҭымхо. Абри Урыстәылеи ҳареи ҳаизыҟазаашьақәа цәгьала иаԥырхагахоит, нас, ишакәым, нас, аусқәа ҟалар алҵуеит азыҳәан, иабырскыл икылхны абри ишышәҳәо еиԥш, хәҭаҷ-хәҭаҷла рызегьы гәаҭаны, ҳарҭ убри аус ҳазнеиуеит, нас анагӡаратә мчқәа ҳара апарламент ахьӡала абри ҳақәшаҳаҭуп, абра ҳазааҭгылар ҳәа ианраҳҳәалакгьы, убри ақьаад рыманы ицоит, Урыстәыла ахаҭарнакцәа ақәшаҳаҭзар, иаҵырҩуеит, иааргоит, нас аратификациатә усқәа мҩаԥганы егьины убри, нас, уи аамышьҭахь иҟаҵатәу аусқәа убас иҟаҳҵалароуп. Иҭарагь салацәажәар сҭахуп, ҳара адавление ҳазуны, мамзар даҽакала, ҳара адепутатцәа, сколлегацәа, нас, Аԥсны иаԥырхагоу аӡәы иҟасҵап ҳәа згәы иҭоу уаҩԥс дыҟаӡам, апарламент иамоуп ахатә гәаанагара, уи ҳара иаҳшьоит, пату ақәҳҵоит иахьа иҟоу амчрақәа, урҭ ргәаанагара, урҭ рпозициа, аппозициа иалахәу роума, абыргцәа рхеилак, абизнес иалахәу ауаа, ҳауаажәлар зегьы ргәаанагарақәа пату ақәҳҵоит, ҳарҭгьы аусқәа анҳадҳкыло убригьы, нас, иаҳшьоит дара ргәаанагара, аха зегь раасҭа апарламент ҳазегь ҳаилацәажәаны, аконсультациақәа мҩаԥыганы иҳадҳкыло ақьаад убри ауп, ари ҳара ҳхатә гәаанагароуп, адепутатцәа, нас, ҳарҭ ҳаззааиуа азҵаарақәа. Иԥсы ҭазҭгьы иахьа апоет, апублицист, аиҭагаҩ, ажурналист, данҭаха ашьҭахь Леон иорден занашьоу Александр Бардадым ихыҵуан 58 шықәса. «Над грозным городом раскаты». Арҭ ацәаҳәақәа Аԥсны иззымдыруа дыҟамзар ҟалап. Ари аҵыхәтәантәи иажәеинраала хатә гәаԥхарала ҳаԥсадгьыл зыхьчоз иргьымынхеит уҳәар алшоит. Москватәи апоет Александр Бардадым аԥсуаа ҳзы иҷыдоу аҭыԥ ааникылоит. Иара иуаҩышьеи ихымҩаԥгашьеи рыла даԥсуоуп уҳәаратәы иҟан, ус акәын ихы шибозгьы. Аԥсны гәыблыла дазыҟан, иҩнеиԥш иԥхьаӡон, иҭиҵаауан аԥсуа бызшәеи алитературеи, иҩуан ажәеинраалақәа, аиҭагара аус инапы алакын. Ҳҭоурыхи, ҳкультуреи, ҳуааԥсыреи даара дрызҿлымҳан, уи акәхап ҳтәыла хәыҷы ахьыԥшымразы ақәԥараҿы играждантә позициа зааирԥшызгьы. Александр Бардадым дҭахеит цәыббрамза 9, 1992 шықәса рзы, иуасиаҭ ишаҳәоз еиԥш анышә дамырдеит Афон Ҿыц ақалақь аҿы. Над грозным городом раскаты, гуляет буря между скал. Мы заряжаем автоматы и переходим перевал. Помянем тех, кто были с нами, кого судьба не сберегла. Их души тают над горами, как след орлиного крыла. Помянем тех, кто были с нами, кого судьба не сберегла. Их души тают над горами, как след орлиного крыла. Абри ала ҳдырраҭара хыркәшоуп, иааиуа амҽышазы амчыбжь сымалгоит сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.